بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. باب صفة الصلاة. Ini suatu bab pada menyatakan sifat semaye. Apa sifat semaye? أي كيفيتها, kaifiatnyo, kaifiat semaye. Caro-caro semaye. وهي, dan bermula ia, dan bermula ia, ia agak ada macam mana kaifiat dia. Sebab ada kaifiat ataupun sifat. Nah, sifat semaye, sifat semaye ni yang melekat bi fardu, kerana salah satu daripada cara-cara semaye juga. وهي, dan bermula ia, ia كيفيتها lah. تشتمل على فروض, melengkapi lah ia, ia كيفيتها, على فروض, di atas fardu. Fardu hok kena buat tu lah. تسمى, yang dinamakan akan dia, akan furud ni, nama أركانا, orang panggil rukun. Jadi ya. وعلى سنن, dan melengkapi di atas sunat atau pada على فروض. يعني تشتمل على سنن. Nah, melengkapi di atas sunat-sunat. تأتي معها, yang datanglah ia sunat, معها, sertanya, serta bagi furud. أركانها, dan bermula rukunnyo, rukun bagi as-solah ni. Yang melengkapi dua. Lepas tu nak kecek dua lah. Ha, tapi nak kecek rukun dulu. Lepas pada tu kecek sunat pula. أركانها, bermula rukunnyo, rukun bagi as-solah ni. 13, sini yo banyak. Nah, tapi khilaf lafzi je lah. Ada setengah kata 13, ada setengah kata 14. Dah, ada setengah kata 17. Ha, kalau khilaf lafzi, khilaf bile tak bile. Ha, tapi benda tu kena buat belako. Sama ada kata, mana tu semua tumakninah. Ada setengah bile rukun kena buat juga. Ada setengah tak ada bile rukun kena buat juga. Ha, gitu. Tak bile rukun ya kira kata hay'ah tabi'ah. Masalah ni bang khilaf lafzi. Tapi dari segi buat tu kena buat belako. أركانها, bermula rukunnyo, rukun bagi as-solah ni, 13, ialah 13. وفي الروضة, dan di dalam kitab Raudhah ia kata nah, 17, ialah 17. Yakni أركانها 17. Bermula rukunnyo, rukun bagi as-solah ialah 17. Ha, kok ana ia bile 17 tu. عد منها, ha, baca ni ada. الطمأنينة gitu. في محلها الأربعة من الركوع وما بعده أركانا. Ia kata, sebab apa jadi bile ia 17? Ha, 13. Lepas tu tumakninah ia empat. Ha, rukun 13. Lepas tu bile pulak tumakninah empat tu bile rukun. Jadi 13 dengan empat jadi 17 lah. Ha, dah. Ia panggil lah, عد منها الطمأنينة tu. Membile lah Imam Nawawi dan dalam kitab Raudhah ni. منها, daripadanyo, daripada sab'ah ni. Membile daripada 17, membile الطمأنينة, akan tumakninah. في محلها الأربعة, pada tempat-tempat tumakninah yang empat. Mana tempat tumakninah yang empat? من الركوع, daripada rukuk so. وما بعده, dan barang kemudiannyo, kemudian pada rukuk. Gapo barang kemudian pada rukuk? Wah, ini tak apa. وهو الاعتدال. الاعتدال والسجود. Nah, Wal julusu bainas sajdatain, tigo pulo. I'tidalu, was sujudu, wal julus bainas sajdatain. Rukuk tu so, ma ba'dahu ni tigo, jadi pak lah. Rukuk, ma ba'dahu keno kepado i'tidal, sujud, ha, doh. Duo sujud bilo so, dan duduk antaro duo sujud. Tu dale tu dio keno ado tumakninah belako tu. Yo bilo tumakninah dale pak tu bagi, tumakninah dale rukuk satu rukun, tumakninah dale i'tidal satu rukun pulo, tumakninah dale sujud, tumakninah dale duduk di antaro duo sujud. Kalu panggil rukun, ha, yo bile rukun jadi pak. Hok dulu 13, tamboh pulo pak, jadi 17 lah. Nah, yo panggil mubile ada arkanan, yakni arkanan mustaqillatan. Ore panggil rukun-rukun yang terasing. Wa ja'alaha huna, dan menjadilah ia Imam Nawawi, ha, akan dio, akan tumakninah. Ia bile tumakninah huna di sini, yakni fil Minhaj ni, fi Minhajit Talibin ni. Kal juz'i min zalika, seperti satu juzuk daripada demikian itu, al-mazkur min mahalliha al-arba'ati. Min zalika, yakni al-mazkur min mahalliha al-arba'ati. Seperti satu juzuk daripada demikian itu, ia salah satu daripada juzuk. Ha, dah. Ha. Iyo, makno kal juz'i ni. Kal juz'i wak gini dak apo? Ai fi adami tamami zalika illa biha. Fi adami tamami zalika illa biha. Pada tiada sempurna demikian itu, demikian mana? Demikian itu, rukuk wa ma ba'daha tu. Nah, demikian itu rukuk wa ma ba'daha tu, illa biha, melainkan dengan dia, dengan tumakninah. Kalu rukuk tumakninah, ore panggil tak sempurna, tak panggil rukuk. Ha, dah. Kalu tak ado tumakninah, batal ke? Ha, dah. Samo ado ke gini. Kalulah tumakninah kito bile kato rukun, tak ado tumakninah, tinggal rukun, batal. Ha, kalulah kito bile kato kelakue, ore panggil kelakue, yo tak bile rukun, pada kelakue yang ikut bagi rukun. Makno tu, kalu kito rukuk, tak ado tumakninah, ore panggil tak sempurno jugo. Nah, rukuk tu, ha, panggil kure, tak sempurno. Bilo tak ado sempurno tu, tak soh jugo. Ha. Kal juz'i min zalika. Wa huwa, bermula ia, ia. Ha. Wa huwa, dan bermula ia. Al-ikhtilafu fi addiha arkanan wa adamihi. Nah, wa huwa, dan bermula ia, al-ikhtilafu fi addiha arkanan wa adamihi. Ikhtilaf pada membilekan akan dia, akan tumakninah bile rukun masing-masing, wa adamihi, dan khilaf pada tiada bile, tiadanya, tiada addiha arkanan. Nah, khilaf, setengoh kato bile kato rukun, setengoh bile kato buke rukun. Nah, itu. Ore panggil ikhtilafun, ore panggil ikhtilaf apo? Ikhtilaful lafzi dunal makna. Ore panggil ikhtilaf lafzi, ya. Nah, ikhtilaf lafzi dunal makna, tiada pada makna, yakni tiada pada hukum. Pada hukum, kalu tak ado tumakninah, batal. Cuma lafzi, ni bile kato, oh, rukun, ni, buke rukun, gitu. Jadi ya. Dunal makna, tiada pada makna, pada hukum. Pada hukumnya, kalu tak ado tumakninah, batal. Ha, nah. Ha, nah. An-niyatu, dan apo namo pulo ni? An-niyatu. Arkanuha salasata asyara, 13. Mano 13 tu? An-niyatu. Niat. Wa hiya, dan bermula ia niat ni. Ha, gapo niat-niat ni? Al-qasdu ialah kosak. Kosak-kosak ni gapo? Kosak-kosak ni. Ha, kosak je ni bulakkan akan hati. Bulak hati, nok semaye, aku semaye. Ha, ni dio. Dale hati kito yo ado banyok perkaro. Dale hati. Ore panggil koya pun ado. Napok dok? Panggil koya ikut si pun ado, tu tak kiro tu. Aze pun ado. Aze belano tu bendo hok kito nu tak dok aze lamo doh nok wak. Ha, serupo kito ni lah. Lamo dok aze, start daripado mengaji lagi. Dok aze lah, dok aze nok baco kitab ni ya. Baco Mahalli, baco Fathul Wahab ni. Aze dio lamo gitu. Nah, selagi tak ado wak dio lekat situ. Ha, dio. Seolah pejam mato tak rapak. Oh, gitu lalu nah. Kalu Tuhe wi lah dio. Tuhe tak wi pun rapak betul. Ha, dio kosa. Pado hadis sunnah nafsiyah kecek koya dung ding dung ding, kecek denge hati dio panggil hadis nafsi. Ha, lepah tu ni panggil hadis nafsi. Sebab tu hadis nafsi kade-kade, oh, hok ni tu hadis nafsi. Lepah tu hok niat golahan, hok niat. He, ni kade-kade ni. Kato aku semaye fardu zuhur, hok tu hadis nafsi. Lepah tu hok niat lah nah. Ha, hok niat tu lah nah. Ha, dah. Lepah niat lah nah, nok niat. Neh, terang-terang nok kato. Contoh kalu aku semaye fardu zuhur, ha, ni hadis nafsi. Ha, lepah tu hok niat lah nah. Hok niat dah. Hok jadi kosa-kosa tu lah nah. Wak misal buleh, neh. Wak misal. Tak reti jugok kito. Kade-kade wak misal, kito nok pake air. Nah, kito kosa, pado temu air, kosa nok pake air. Lepah tu, ambik air make. Tu niat. Tu. Ha. Lepah tu kok mano pulo? Kok dah tu ye deh. Ha, wallahualam lah. Nah, tapi tak apo jugok ado ni, serupo tu kito tanyo tu. Apo niat, niat lah noh tu. Ya tu sebab ulamo dok wak tu. Aku semaye fardu zuhur. Kerano dale hati kito ni ado banyok gak. Hadis nafsi, hadis hati jugok. Mano bulak hati, kosa, aku semaye. Ado panggil kosa, ado aze tu lamo-lamo dah kito nok wak. Ado ore panggil aze, banyok perkaro dio. Ha, dah. Beberapo perkaro yang ado peseng berlaku, peseng lalu sebeloh hati ni. Nah, makno tu sini panggil al-qasdu makno bulak hati. Aku semaye. Nah, dah aku semaye. Hambo semaye ko ha. Nah, dok ayat tu kito semaye ni. Fa in shalla fardan. Fa in shalla fardan. Mako jiko semaye lah io ke fardu. Semaye okey. Ha, dok lagi. Ai arada an yusalliya ma huwa fardu. Menghendaki lah io sore, bahawo semaye lah io sore akan barang yang ialah barang tu fardu. Kito nok semaye fardu lah. Wajaba qasdu fi'lihi. Wajiblah oleh kosa membuatkan akan dio, akan dio akan fardu ni. Wajib mengkosakan dan membuatkan akan dio, akan ma huwa fardu dan apo. Ha, barang yang ialah fardu. Dah. Malah bi an yaqsida fi'la sholati. Dosa kosa lah io sore. Nah, kosa lah io sore akan membuatkan akan semaye. Deh. Aku semaye. Wa hiya dan bermula io solat ni. Huna di sini. Ma adan niyata, ha, gitu. Ha, barang wa hiya dan bermula io solat huna di sini fin niyat. Tempat bahas niat ni. Ha, deh. Ma adan niyata ialah barang yang melaini lah io akan niat. Barang melain niat. Jadi ya. Barang melaini niat. Ha, cabut niat. Sebab apo? Sebab tu solat ni kosa memperbuatkan akan semaye. Semaye ni gapo semaye? Nah, kito kosa, kito niat nok wak semaye. Apo? Makno cabutkan akan semaye so. Cabutkan akan niat so. Ma adan niyat. Sebab apo? Li'annaha, kerano bahasa niat, la tunwa. Tiado diniatkan akan dio, kerano dio tu niat. Payah niat gapo? Niat nok baco Fatihah. Niat nok rukuk, ado. Ha, tu. Niat gunung, niat rukuk-rukuk gunung. Nah, adapun lagi niat ni, dio tak niat kerano dio niat. Niat tak diniatkan akan dio. Adapun niat tu, dio masuk bendo lain pado niat. Ha, gitu. Tapi solat sini huna ma ada بأن يقصد فعل الصلاة, ha, tu solah. Kosa nok buatkan akan semaye. Apo nok buat semaye? Tu rukun-rukun semaye tu. Tapi rukun semaye di sini keno cabut semaye. Kalu kito bile ni, ore panggil niat ni, saloh satu daripado rukun semaye. Tapi bilo kito kosa nok buat semaye, mako kosa-kosa nok buat apo? Kosa nok buat rukun tu, rukun tu, rukun tu, rukun tu. Adapun kosa nok niat, niat tok keno niat, keno niat doh. Diri niat tok keno niat gitu. Ha, doh, sebab tu panggil as-solah. Buke solah nu ni. Yo kiro sini. بأن يقصد فعل الصلاة. Perak situ. Dio maksud kosa nok buat semaye. Semaye tu yo keno ado niat. Yo gitu. Semaye tu yo keno ado niat. Ha, ni kerano niat tu rukun. Tapi hok ni ni, بأن يقصد فعل الصلاة, solah situ tu. Dio maksud kosa nok buat semaye. Kosa tu niat. Niat ialah kosa. Pah kosa gapo? Kosa nok buat niat dok lah. Kosa nok buat gapo? Nok buat baco Fatihah, nok rukuk, nok iktidal. Sehinggo tu sapa sale nu lah. Ha, tu sebab tu solah kito kosa tu, yo tok masukkan akan niat. Kerano apo? Kerano niat tiado diniatkan akan dio. Nah, nah. Lepah tu jadi, oh, niat buke semaye. Buke, yo semaye. Yo rukun, rukun ni satu juzuk daripado semaye. Tapi di sini, kosa lah iyo akan buat semaye. Buat semaye doh. Buat gapo? Buatkan akan baco Fatihah dan seterusnyo. Buke kosa nok niat, yo niat doh. Niat gapo? Niat ialah kosa. Kosa gapo? Kosa dio nok buatkan akan, nok buat baco Fatihah. Kosa nok rukuk, kosa nok iktidal. Ado. Lebih kato, buke kato denge kosa lah iyo akan membuat semaye. وهي solah tu. Lain pado niat. Ha, niat tu buke semaye, buke. Semaye lah. Kerano rukun-rukun ni juzuk semaye. Apo niat-niat ni saloh satu juzuk semaye, rukun-rukun ni juzuk semaye. Mako niat ni juzuk semaye gitu. Tapi niat ni gapo? Niat kito kosa nok buat semaye. Mako semaye situ kosa nok buat gapo? Nok buat niat? Dok doh lah, kerano niat yo tok diniat. Pah yo niat gapo? Niat nok baco Fatihah, niat nok rukuk. Gi kepado teruh sapa niat nok sale tu. Ha, yo hadirkan akan tu rukun 13 ado. 12 yo kalu kito bile. Kerano bang hadir di situ tu, tok hadir niat, kerano yo niat tu tok diniatkan akan dio. Makno tu kito hadirkan akan rukun-rukun, segalo rukun yang lain pado niat. بأن يقصد فعل الصلاة. وهي, dan berbuat solah ado hok kito kosa nok buat tu هنا di sini ni. Pado bab niat ado sebab tu هنا في النية. Ha, ado masalah kito rukun ado berapo? Rukun ni juzuk semaye. Rukun semaye bagi juzuk bagi semaye. Ha, sebab tu kito tahu bile hok mulo-mulo rukun yang pertamo niat. Ha, ado. Niat juzuk semaye lah. Lebih situ. Tapi bilo kito niat, ha, gitu. Bilo kito niat, niat nok buat gapo? Nok buat baco Fatihah. Buke niat nok niat tu dok lah. Ha. فيما عدا النية، لأن sebab apo? Dio katokan, وهي هنا ما عدا النية. لأنها kerano pasal niat لا تنوى. Tiado diniatkan akan dio, tiado dikosakan akan dio. ولذلك, kerano demikian itulah. Kerano لكونها لا تنوى. Rujuk pado أنها. ولذلك, dan kerano demikian itu, لكونها لا تنوى ni. قيل, dikatokan, إنها, bahwasonyo niat ni, شرط, syarat yo dah. Kayo bilo syarat. Ha, ni. Ha, kerano bendo yang luar daripado kosa. Aku semaye. Buke kato dio ni, yo bilo kato syarat dah. Kerano dio tok diniat. Jadi, kalu semaye, yo keno niat, ha, gitu. Aku semaye, makno kosa nok buat gapo? Ha, aku semaye kosa nok niat, nok niat ado, ha, payah jugo tu. Ha, kosa nok niat, nok niat lah, makno yo niat doh, gitu. Ha, kosa nok baco Fatihah, ha, tak ado apo. Kan tak ado baco lagi, ha, gitu. Niat ni masuk semaye. Lepah tu niat lah tu. Kosa nok niat doh, ha. Payah jugo nok royak tu deh. Ha, dak apo, koda-koda. وتعيينه, وتعيينه, atah pado قصد فعله. Wajaba ta'yinuhu. Nah, wajib lah oleh, mano dah? Ma huwa apo tu? An yusalla. Fa in shalla fardan wajaba qasdu fi'lihi wa ta'yinuhu, dan menentukan akan dia akan fardi. Ataupun ma huwal fardu tu. Ha, ni. Baca ke ni? Tapi dia merujuk gini, apo dah, rujuk pada fardu. Wajaba qasdu fi'lihi, fi'lil fardi. Dia buat gitu. Ta'yinuhu, ta'yinul fardi. Gitu ya. Baca nak ta'yinuhu bir raf'i, baca dengan rafa'. Gapo ta'yin? Bayan pada ta'yin. Min zuhrin aw ghairihi. Daripada semaye zuhur ada ataupun lain nyolah zuhur. Wal asahhu, dan bermuka asah. Betul kosa ta'arrud ta'yin. Ta'arrud ni khilaf. Oh, gitu pun doh. Jadi, payah juga dah nak kata. Tapi kita cek-cek ni, bila kata fardiyah kosa ta'arrud ta'yin, ta'arrud sebut fardu tu. Khilaf pun dah ni. Tak sudah-sudah. Wal asahhu wujubu niyatil fardiyati. Bermuka asah wajib niat fardiyah. Yakni kauniha fardan, keadaan semaye tu fardu. Nah, aku semaye fardu. Ha, gitu dah pada aku semaye fardu zuhur. Aku semaye zuhur fardu. Ha, tanpa go. Nah, ma'a ma zukira, serta barang yang disebutkan akan dia. Apa barang yang disebutkan akan dia? Min qasdi fi'lihi wa ta'yinihi. Ha, dulu ke? Qasdu fi'lihi wa ta'yinuhu. Min qasdi fi'lihi wa ta'yinihi. Daripada qasad membuatkan akan dia, ha, akan fardu. Dan menentukan akan dia akan fardu. Ha, hok ni pun, ha, niat fardu dah. Ha, fardu zuhur, fardu dah. Kalau tak aku semaye, tu qasad. Nah, zuhur tu orang panggil ta'yin. Fardu tu panggil fardiyah. Panggil ta'arrud. Ha, ta'arrud. Ma'a ma zukira. Jadi tiga lah. Ha, kalau tiga lah, kalau kita mengikut ke asah ni. Dalam semaye fardu, aku semaye fardu zuhur. Ha, dah. Hok tu hok wajibnya. Nah, kalau kita nak jadi makmum ke, ha, boh makmum. Kalau kita nak jadi ime, boh ime. Neh. Kalau kita nak qasar, kena berqasar. Ha, dah. As-sadiqi bis sholati al-mu'tadati. As-sadiqi bis sholati al-mu'adati. Fardiyah mana niat kenakan fardu. Nah, wal asahhu wujubu niyatil fardi ma'a ma zukira. As-sadiqi ni. As-sadiqi bis sholati al-mu'adi. Ha? Al-mu'adati dah. Yang terbenarlah ia. Dia mau buat mula mana? Ma'a ma zukira. As-sadiqi, dia buat sadiqi sifat pada kata ma zukira. Serta barang yang disebutkan akan dia, as-sadiqi. Ha, gitu. Kok mana? Niyatil fardiyati. Ma'a ma zukira. Dia buat sifat pada ma zukira. As-sadiqi bis sholati al-mu'adati, yang terbenarlah ia ma zukira tu. Nah, gitu. Bis sholatil mu'adati, dengan yang terbenar dengan semaye yang diiadahkan akan dia. Ma zukira tu makna tu, aku semaye zuhur. Ha, dia. Aku semaye zuhur. Kerana ma zukira kena pada qasad ta'yin. Terbenar pada dengan semaye mu'adah. Semaye kita iadah. Dia kena buh juga. Nah, walaupun semaye iadah, kita semaye dah sekali. Lepas tu dia mau semaye Jumaat, maka kita iadah sekali lagi. Semaye tu lah dalam waktu tu lah. Tapi kito i'adah denge jemaoh lah. Nah, semaye pertamo jemaoh pun tak apo, tak jemaoh pun tak apo, tapi i'adah tu, i'adah denge jemaoh. As-sadiqi bis-salati al-mu'adati, yang terbenar lah ia denge semaye diiadahkan akan dio. Li ta'ayyuni, makno tu, semaye i'adah pun keno boh laku semaye, keno ado lah. Ha, lagi pulo keno boh, kalu kito i'adah zuhur, keno boh zuhur. Yo sini kato, wa fi nuskhatin liyata'ayyana. Yo denge yo, yo tu. Buke litata'ayyana dok. Wa fi nuskhatin, pado satu nuskhoh yo liyata'ayyana. Lepah tu fa'il dio tu rujuk kepado ma zukira. Kerano tertentu, nah, kerano tertentulah io ilak pado sadiqi. Nah, as-sadiqi bis-salati. Liyata'ayyana bi niyatil fardiyati lis-salatil asliyah. Nah, kerano supayo apo panggil? Serto liyata'ayyana. Supayo menentulah io ma zukira. Bi niyatil fardiyati, denge niat fardu. Lis-salatil asliyati, bagi semaye asal. Ha, doh. Dio kato gini. As-sadiqi yarji'u li kullin min qaulil matni qasdi fi'li wa ta'yinihi. Oh, tengok bersangkut sini weh. Makno sadiqi ni dale doh, bawoh. Yarji'u li kullin min qaulil matni qasdi fi'lihi wa ta'yinihi. Sebab tu dio buat sifat situ. Ta'yin mano? Yang terbenar lah io denge semaye diiadah. Semaye muadah pun io keno ta'yin jugo. Nah, qasar. Qasar tu terbenar lah io denge semaye muadah. Semaye muadah pun keno qasar jugo. Nah, semaye muadah keno ta'yin jugo. Nah, supayo menentulah io, io ma zukira, qasar ta'yin dio. Bi niyatil fardiyati. Ha, mano tu? Menentu. Ha, denge niat fardiyah. Ha, denge niat fardiyah. Ha, doh. Denge niat fardiyah, niat fardu kato. Jadi qasar takluk ta'yin lah. Ha, doh. Menentu lis-salati, takluk pado menentu. Menentu lis-salatil asliyati, bagi semaye hok asal. Ha, kato hok ni semaye hok nung nu. Ha, semaye ni semaye hok nung nu. Jadi yo. Ha, buke semaye hok lain doh. Kito semaye hok nung ke. Kito semaye zuhur. Misalnyo kito semaye fardu zuhur. Mako kito i'adah zuhur sekali lagi. Mako kito sebut aku semaye fardu zuhur. Makno aku semaye fardu zuhur. Pah kito niat fardiyah doh. Nah, aku semaye fardu zuhur, aku semaye zuhur fardu. Ha, doh. Makno tu doh, nok menentu kato apo? Nok menentu bagi semaye hok asli hok tadi. Hok tadi, hok kito wak tadi, hok mulo tadi. Was-sani, dan perkaro keduo, yaqulu. Ha, doh. Sebut fardu aku semaye zuhur. Ha, doh. Kalu kito tak sebut fardiyah, yo panggil tak tentu kato hok buleh jadi hok sunat buleh. Ha, doh. Buleh sunat buleh. Nampak dak? Kerano semaye sunat tu tak mesti sebut sunat. Ha. Lepah tu nu masalah. Ha, pado kito sebut fardu, aku semaye fardu zuhur. Oh, yang dah. Kerano tadi kito semaye doh fardu zuhur tu. Oh, yang pertamo doh. Was-sani, dan perkaro yang keduo, yaqulu, katolah io, ya sani. Huwa, bermulo io, manwiyu, bendo yang diniat. Munsharifun ilaiha, gapo ma. Bendo yang diniat tu, kito kato aku semaye zuhur. Tak ado boh fardiyah jugo. Munsharifun ilaiha. Ha, tu dio. Yang ni kito ado yaqul sini ni, tak mesti boh fardu. Aku semaye zuhur, pade lah. Ha, ni, was-sani, yo lawe bagi asah. Asah itu wujubun niyah fardiyah. Was-sani, sani mako bagi asah. Makno tu عدم وجوب النية الفرضية. Tiado wajib niat kenakan fardu. Aku semaye zuhur. Nah, aku semaye lahu. Tu dio. Lahu beso. Nah, nampak dok? Kerano ore panggil nok jadi tentu, nok wi tahu tu. Maye lahu, maye zuhur tu, tu lo yo. يقول هو, bermakno io منوي منصرف إليها. Ha, tu. Berpalinglah ia kepadanya, kepada fardiyah. Ha, ni. Kepadanya, pada fardiyah. بدون هذه النية, dengan tiada ini niat, niat fardiyah ni. Nah, aku semaye zuhur. Zuhur mano? Zuhur fardu tu. Ha, gitu. Yo buke lawe hok muaddah dok ni. Ha, dok lah ni. Yo tadi ke, bermukaso wajib niat fardiyah. Sani mako bina tak wajib niat fardiyah. Makno dio kato gini, kerano apo? Kerano io bendo diniat ni, aku semaye zuhur ni. Nah, منصرف إليها, tak ado sebut fardu ni. Berpaling kepadanya, kepada fardiyah. Kepada mano? Zuhur mano? Zuhur fardu. Nah, بدون هذه النية, dengan tiada ada ini niat, niat fardiyah ni. Ha, ni. Bilo io berpaling doh, فلا يجب, mako tiado wajiblah io هذه النية. Tak wajiblah niat akan fardiyah dok doh lah. Gitu. Kerano io make doh. بخلاف المعادة, dengan bersalah semaye yang diiadahkan akan dio. Semaye iadah ni, makno dio kito semaye doh dulu. Neh, kito semaye doh fardu zuhur dulu. Lepah pado kito mari iadah. Ore panggil iadah ni. Ha, doh. بخلاف المعادة, dengan bersalah semaye muadah. فلا ينصرف إليها إلا بقصد الإعادة. Aku semaye fardu zuhur. Zuhur mano? Nah, zuhur muadah ke, semaye zuhur tak muadah? Sebab tu io tak gi kepado muadah, sebab tu keno niat muadah. Jadi kito ado nah. Nah, aku semaye fardu zuhur, iadah, diiadahkan akan dio. Ha, barulah jadi, io buke hok asal, iadah ni. Semaye asal hok yang pertamo tu. Bilo io ado hok date, io keno niatkan akan iadah. Ha, gitu. Adapun masalah fardiyah ni kalu sani ni. Nah, بخلاف المعادة, dengan bersalah muadah, semaye iadah. فلا ينصرف إليها إلا بقصد الإعادة. Maka tiada berpalinglah ia manwiyu. Nah, إليها, kepadanya, kepada muadah. إلا بقصد الإعادة, melainkan dengan qasad iadah. Seolah-olah bila tak berpaling, ai, فيجب نية الإعادة. فيجب نية الإعادة, maka wajib niat iadah. Aku semaye fardu zuhur iadah ataupun muadah. دون الإضافة إلى الله تعالى, tiada wajib bersandar, idafah ni makna bersandar kepada Allah. Kerana Allah, ado panggil idafah tu. Kok mano idafah? Bukan idafah nahu. Nah, bukan idafah nahu, dok tu. Nah, lillah, lillah. Kalu kito keno nahu kan jar majrur lah. دون الإضافة, tiada wajib kena idafah, إلى الله, kepada Allah Taala. Apa dun? فلا يجب, maka tiada wajiblah ia الإضافة إلى الله dah. Nah, فلا تجب. Sebab apa? لأن العبادة لا تكون إلا له تعالى. Kerana bahasa ibadat tiada adalah ia ibadat melainkan bagi-Nya Taala. Sebab dia kata ini, sebut tu tak wajib, tapi orang panggil alah nah, lillah tu tak wajib sebut. Ha, tapi orang panggil alah nah. Nah, ikhlas tu wajib. Ha, tu. Sebut ikhlas tu tak wajib. Nah, tapi ikhlas tu kena wajib kerana Allah. Dia panggil ibadat kena buat semata kena wajib kerana Allah. Wajib ikhlas. Tak wajib sebut dia. Ha, tak wajib qasad, tapi wajib ikhlas. Ha, sebab tu kalu kito tak ikhlas ni berdosa. Tinggal perkara yang wajib. Ha, tapi sebut kata lillah tu, idafah tu dok lah. Ha, tapi apa panggil, oh, tak sebut ikhlas tu, tak ikhlas pun tak apa, tak leh. Gitu ya. Ibadat ya tak leh, berdosa kalu kito ibadat lain pada Allah. Tasyrik pun tak leh. وقيل تجب, tak kata wajiblah ia الإضافة إلى الله. Sebab apo? Liyatahaqqaqa ma'nal ikhlas. Kerano nok mutahakkukke ake makno ikhlas. Wal asahhu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.